kargong gobernador kan Camarines Sur. Sigon kay Miranda, preparado siyang tampadan ang kandidatura ni Governor El Rey Villafuerte sa maabot na eleksyon. Ang pinabes subot na kadaugan sa politika da ikaulangan sa pag-aspirar liwat ni Miranda. Pigkumpara nyaman ang pag-uswagan syudad ni Naga asin kan probinsya ning Camarines Sur. Ang Camarines Sur, saka ang Naga. Ano ang grabing improvement? Diyan na lang, haranihan na lang. Dahil ka na magrayo pang hiling. Ay, importante itong pagbabago, ang krusada ta. Hinahagad kan munisipyo kan Cabusao, Camarines Sur na ibalik kan Kapitolyo Probinsyal ang sa indang heavy equipment na pigkumpiskar kan Task Force Kalikasan. Nagpapatrol si Tina Sumayaw. Pigahalat ngunyan kan gobyerno lokal kan Cabusao, Camarines Sur ang kasimbagan ni Governor Luis Raymond Villafuerte sa pangapudan nindang ibalik ang mga heavy equipments kan munisipyo na kinumpiskar kan task force sa gip kalikasan kan gobyerno probinsyal. Nag-apilar subot sa gobernador ang Sangguniang Bayan sa paagi kan pagpasar ng sarong resolusyon. Sa tuwing ginagalangan na gobernador na kung pwede i-release man sa lokal na gobyerno itong nakumpiskang mga heavy equipment. Tulong si Mana na subot ang nakakaagi kan kumpiskaron kan task force ang duwang dump truck asin sarong backhoe na gamit subot kan munisipyo sa paghakot ng mga bugitis na naging sentro ng reklamo kan nagkapirang residentes. Alagad may tulong si Mana naman subot apektado ang koleksyonin basura kan banwaan matapos makumpiskaran sa indang dump trucks. Dati kaya every other day naghahakot kami ng basura. Ngunyan mayo kayo mahakot, nagkisibot ang tao na dakol na ang ramog sa kan tinampo. Tiniversulo Sumayo, Patrol kan Pilipino. Day na alarma si Hans Oporto kag sa diri kan daga na haraning marhay sa lugar na pinagkukuanan ni Bugitis kan gobyerno lokal kan Cabusao, Camarines Sur. Ang pagkuan ni Bugitis kan munisipyo ipigreklamo kan nagkaperang residentes kan Sitio Villasan, Barangay Castillo, Cabusao. Naandal subot ang mga ini sa paghakot ni Bugitis sa indang lugar. Ang mga ekipahe naggamit sa paghakot kan munisipyo pigkumpiskar kan Task Force Kalikasan kan gobyerno probinsyal. Ang mga Bugitis na nasambit ginagamit subot sa dumping sa natad kan munisipyo asin sa shoulder nin mga tinampo. Sigun pa kay Oporto, magin ang mga nagreklamong residentes kabali man subuot sa mga nagkukua ni Bugitis. Sige man yung kuro adigdi, taan na, daga nindang naisaran, swampi kaya yan, dating kanipaan. Nagkapira ng aksidente na kinaimbeltuan kan mga dump truck kalegazpi sa Sur ng mga barangay kan syudad. Tututukan kan gobyerno lokal.